ព្រះអង្គពិសីមានតរៈដីកាថាទាននឹងធូបមិនមែនជាព្រះពុទ្ធសាសនាទេតែជារឿងមួយផ្សេងទៀតរបស់ទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីបងប្អូនដឹងហើយថានៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីនិងព្រះពុទ្ធសាសនាដែលជាសាសនារបស់រដ្ឋបានដើរទន្ទឹមគ្នាស្របនៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងបានកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាជាង 90% នៅក្នុងវិស័យប្រពុទ្ធសាសនាគឺធ្វើត្រូវយល់ត្រូវគឺដាំផ្លែស្វាយបានស្វាយគឺដាំក្រូចបានក្រូចមិនមែនដាំក្រូចបានមាននោះទេយ៉ាងណាមិញបើយើងនិយាយឲ្យខ្លីឲ្យងាយយល់នៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាអ្នកធ្វើទៅបានអ្នកមិនធ្វើមិនបានហើយរឿងទាំងអស់គឺមិនបានដោយសារតែការបន់ស្រន់ទេបានដោយសារតែទង្វើរបស់យើងប៉ុន្តែចំពោះទាននឹងធូប ដែលយើងដឹងហើយថាវាគឺជាទំនៀមទម្លាប់មួយដែលបន្សល់តាំងពីដូនតាមកដែលប្រើប្រាស់ដូចជានៅក្នុងកម្មវិធីបុណ្យសពនិងក៏ដូចជាកម្មវិធីមង្គលការក៏គេប្រើទៀននឹងធូបនេះដែរហើយវាគឺជាទំនៀមទម្លាប់មួយដែលប្រើតាំងពីបុរាណមកដែលដើរនឹងទន្ទឹមនឹងប្រពៃណីតទៅមានប្រពៃណីនិងទើបយើងមានទំនៀមទម្លាប់ហើយនៅក្នុងនោះផងដែរ គឺនៅពេលដែលកម្ពុជារបស់យើងក៏កាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាគឺចាត់ទុកតែជាសាសនារបស់រដ្ឋហើយនៅក្នុងនោះក៏បានពន្លិចនៅប្រពៃណីនិងទំនៀមទម្លាប់បែបខ្មែរទាំងក្បូរក្បាច់រចនានិងក៏ដូចជាក្បូរក្បាច់ផ្សេងៗនិងក៏ដូចជារហូតដល់ចុងក្រោយនេះការប្រើទៀននឹងធូបហើយនិងក៏ដូចជាសកម្មភាពផ្សេងៗការប្រៀបធៀបរបស់ព្រះអង្គពិសី បានធ្វើឡើងនៅក្នុងពេលថ្មីថ្មីនេះក្រោយពេលដែលមានការជជែកវែកញែករឿងរ៉ាវនៃការបន់ស្រន់គឺមិនបានផលដោយអ្វីដែលយើងធ្លាប់គិតទេប៉ុន្តែពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងរឿងនេះបើសិនជាឧទាហរណ៍នៅក្នុងទីអារាមឈប់ប្រើទៀននឹងធូបដូច្នេះសូមបីតែទៀនព្រះវស្សាក៏ឡើងមានសួរថាតើប្រសងលោកកាន់ឬក៏ប្រសងលោកគង់ចាំព្រះវស្សាយ៉ាងដូចម្តេច បើអត់មានទៀនសម្រាប់ការព្រះវស្សានោះនឹងទី1ទី2ពលរដ្ឋភាគច្រើនគឺតែងតែអុជធូបបែបបន់សុំនៅអ្វីដែលគាត់សុំទៅតាមបំណងដែលគាត់មិនដែរចង់ទៅនិព្វានគាត់មិនដែរចង់ទៅខ្លាចជាទេវតាទេព្រះអន្តេសុំត្រឹមតែសុខនឹងរកស៊ីទទួលទៀនមានបានតែប៉ុណ្ណោះហើយបើមិនប្រើទៀននឹងធូបតើឲ្យគាត់ប្រើអ្វីនៅក្នុងនោះផងដែរដូច្នេះយើងមកស្ដាប់ ការមានតរៈដីការបស់ព្រះអង្គពិសីទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងមែនអត់ពាក្យគ្នាត្រូវតែបែងចែកឲ្យច្បាស់អ្វីជាប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់ហើយអ្វីជាព្រះពុទ្ធសាសនា ខ្ញុំត្រូវចាំកន្លែងហ្នឹងណាអ្វីជាប្រពៃណីអ្វីជាទំនៀមទម្លាប់ណាទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីឬក៏ប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់ពេលច្រើនយើងច្រឡំគ្នាណាច្រឡំចេះច្រឡំថាគាត់ច្រឡំថាទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីហើយនិងព្រះពុទ្ធសាសនាហ្នឹងគឺតែមួយតាមពិតជាការប្រកាសណាថា ពុទ្ធសាសនាវាត្រូវតែមានភាពរស់ទៅបានគឺអាស្រ័យទៅដោយប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់ណាមួយហើយក៏ប៉ុន្តែគឺចង់បញ្ជាក់ថាយើងត្រូវបែងចែកឲ្យច្បាស់តើអ្វីជាប្រពុទ្ធសាសនាហើយអ្វីជាប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់បើយើងបែងចែកឲ្យច្បាស់ទេច្បាស់ជាច្រឡំហើយច្រឡំហ្នឹងមិនមែនច្រឡំពាក្យថាច្រឡំវាមិនដែលត្រឹមត្រូវទេមែនទេញាតិញោម អញ្ចឹងមែនណាពាក្យថាច្រឡំមិនដែលត្រឹមត្រូវទេហើយប្រសិនបើយើងមិនបានស្គាល់អ្វីមួយដែលយើងចង់ស្គាល់នឹងច្បាស់យើងមិនអាចបែងចែកបានទេអ្វីក៏ដោយបើយើងមិនស្គាល់ច្បាស់មិនអាចបែងចែកបានទេឧទាហរណ៍យើងអត់ដែលស្គាល់ទឹកនេះនេះទឹកនេះបើអ្នកស្គាល់គេដឹងថាវាជាទឹកក្រូចអញ្ចឹងបើយើងមិនដែលស្គាល់ ទឹកក្រូចទេមិនដែលស្គាល់ក្រូចទេតើអាចសម្គាល់ថានេះជាក្រូចបានដែរអត់ឧទាហរណ៍ថាយើងអត់ដែលស្គាល់ក្រូចទេមិនដែលស្គាល់រសជាតិក្រូចទេ
mình đại school mình đại clan mình đại school clan này kêu như thế ta su thà ta dưng về để dưng chôn mà hết chôn mà phụ hỏi dưng ai đăng thảm này chết tật kêu đại được mình chờ lại anh đăng cái mình đấy anh đăng bàn thì này anh tại person bởi chỉ dưng bàn school chuyện bài person bởi dưng tỉnh lại bàn school chuyện bài hỏi thua phụ rồi chết nục hai đăng nợ khấn đăng nợ ao chìa rút xuân nợ phai rồi nút dương rồi mấy tay tay mình chờ đó mình chờ lo mẹ rồi cứ rồi giang nam mình person bởi dương thì lái bán chỗ ta nãy cái thả luôn pran ở bon nè chốt sai tham ái dùng nè to với ca sa là bọn sạch đông nè chỉ mũi chìm ở sắc xả chỗ tự liên sâu nơi prapot thà vai chèn nè đại chi thô rồi bọc bệnh sầm mè sầm phun đập vào trong bàn trạng đánh này bởi dương chế ba dạng đôi chân nóc á cứ ọt ai thon phèn trở lòng bàn này dương đăng thà đồng nào ní cứ chế ca đồng nào bằng riêng lăng rồi bọc bụt đồng nào ní mình mến chế ca bằng riêng lăng rồi bọc bụt tế bằng tay chi bà bây nấy tùm liếm tùm tùm lộ thamá chân chìm riêng chu nhiệt nhô mình tích hỏi bàn chế đi vô bê khlá được tham áp toán là cái sạp áp toán cái chê đó lâu rồi nè tham áp toán là luôn nhận nhôm đại bàn miền tù sạp mới tham áp đăng nè đại sạp hai phó bóng chung bị xây mình toán là cái chê đó lâu toán sẵn ngặt phó tham áp lơ bịa mùi lời nhôm đằng ọc ní sạp hơi tiền hơi bởi sạp hơi mình tiền tế cứ ọc dụ đằng bàn nè lời chăm sạp bỏ nhận nhôm chăm sạp ấy chăm sạp hơi tiền toát nâng hai phó ạt ma pol tha rai som tok na ba pa pol che sai ba tae ạt ma leuk haet phol ạt ma pol tha tien nung thup mon men che put sasana te pan tae put sasana mien samdai ampi ka bo chi tien thup ta avai che praputta sasana praputta sasana keu ban dol preah tho preah vinay rưu keu jeung nigei ban tha praputta sasana keu ban dol ariya sacchat tho nai bộ phốt bộ ông trung bàn trạch nặng nhung sắc nây lại nâng toàn ọt nhung sắc lại nâng toàn ọt nhung ơi sắc mà đong tiết á ta sắc mình toàn thì chơi thì chôn kroi lô bì xây kìa à thma bàn bà chết hà bà phốt thật sạch ná mình mến chia tiến nâng thúc tỉ tại Phật Sát Na cứ ban đón Phật Thô Phật Vị Nấy rứ cô ả rây và sát chạ thô đại Phật Bảo Ông Trung Bán Trá Trá Đăng sát toàn ọt lệnh nè toàn này ọt tiên nâng thúc miên sầm đáy nâng nông Phật Sát Na bằng tay tu Phật Sát Na mình mến chỉ tín thúc tế tay tu Phật Sát Na ban đón ả rây và sát chạ thô tại ở vây chi ả rây và sát chạ thô ban đó tốt cả sạch chạc sử mụ thì dạ sạch chạc nị rô thẻ sạch chạc mẹ cả sạch chạc thế đấy nhưng Phật Bồ Tát Sát Na nó cứ ban đó là ả rây dạ sạch chạc thô này ai lưu tay ả rây dạ sạch chạc thô ả rây dạ sạch chạc thô bởi dương mình riêng tế dương đông thả ả rây sạch chạc thô được nâng chìa quay ọt đăng ọt ọt đăng này hãy đọc tập bí ọt đăng hơi á miền nè để đăng kí lực lang máu hay dọn đại bàn sắp dọn đại bàn đăng đó là kí lực lang thang ní chia sát trả thù cứ dương ở đây từ tuột dục bàn này rồi dương sầm quan khâu du mộc hai sầm quan thang bệnh sầm quan thá tùm nim tùm lúa mũi chùm nún đôi chỉ cá đột thục tin nắng nơi không phật sát na miền sầm tay và tay nắng cứ mình mến chỉ phật sát na tê cho bậc trong cả na chọn đột thạc đột bán bù chia bán đập bơi chỉ cứng sạc cả ra toàn ăn để nhung lành nè, lực lượng cha đạp toàn cái lành nè, đạp bởi toàn nó đạp toàn quay về nhé khóc mua và cài đặt mà đó bọn, chắc mà tham tài để lực lang hai phần cho ba, trong bị chuyện thà, nhìn nhung phát có thà bao mình đặt thục tiền tế, Phật Sát Na đang rồi liền, bàn tay được không phải tay bị động, phải Phật Bồ Tát Guru bảo ông ở sầm đại thà Sát Na tập thà cốt nắng rồi liền đời sau ăn đặt thục tiền nè nghe. Tại sát na rồi bỏ vào ống, nâng rồi lý, nâng bạch bóng, nâng sạp xôn tứ, ấn đo rồi thiền tứ, đòi xa tay bò rồi sát buôn chùm phụ.
nhóm đăng thông đăng miên ảnh nạc là đấy lại chạm rộ mùi thơm ạ. Phí khu này à lỡ phí khu này đạch bù với nó nè bù sơ rây ở miền này nè ngài ụ bà sọ nâng ụ bà sẽ xe cả phí khu này ở bà sọ bà sẽ cám chân chẳng buôn phụ này ấy. Cứ chuyện nè đại là ai trụ trung bà Phật Sá Sá nâng ai bầm phát nơi bà Phật Sá Sá bà sân bà chi bò để sát bún chuyện phụ miên phí khổ. Phí khổ này ở ba sọ nâng ở ba sĩ cá bàn sắc xa rin sốt ẩm phí bà Phật Thà Vá Chân nạ bàn chứ bạc lọt trụ trung đòi chứ bạc lọt miên cá bạc bị bắt đòi trầm tử đồng nào nó cứ chịu đồng nào để nôm áo ấy Phật Sá Sá nó rung rương đi chùm ràng hai bà sân bà chia bị khổ này ở ba sọ ba sĩ cá mình ban sắc xa nơi bà Phật Thà Vá Chân nạ mình ban trô trúng mình ban chăm mình ban bạc để bắt ở ban trâm trâu tí chân từng ổn nụ ai chỉ nẹ bóng phai nơi bà Phật Thà Sá Sá hai bà để xa tình buôn chùm buôn nụ qua bây miên ca sắc xa à vậy, từ bằng ai từ tôi ban ca chạy đằng bán cứ ca sạc xa ông phí bệnh phút thẻ đầy cả rồi bỏ bệnh phút nè bán đó lấy bán đó bệnh trái biệt đọc nâng bệnh ả thạc ả thà nè còn đấy nhúng nhúng trời chăm thà bà sân bà dương mình riêng mà nâng dương mình đừng bệnh bệnh đô chi bà cốt đài lọt xoal phái cổ rối mình đài lụa rô chiên nây phái cổ rối mình đại school khẩn này phải cơ chẳng mình school phải cơ mình đại ban lộ ruột chết phải cơ mình đại ban hất ruột chết phải cơ tao chôn từng nút ai school thả tao ní chết từng cơ hội ta được ổn ý đã sống này mới chống bà sân bà bà cô nút mình ban school phải cơ mình ban lộ ruột chết này phải cơ mình ban hất school khẩn này phải cơ bây đại đại mình squat bẹp nữa nè, nè cái cơ chỉ bạch mà cao nè, ta ai vì để chạy đơn than nút chỉ play cơ đại được ổn, giang nam mình nhá, chun từng lai cho ra na, bạch chỉ bòn đi, đại mình bán sạch xa pi bạch put thở vay chân nè, mình bán sạch xa pi bạch thua bạch vị này, đoan chân tứ dương sầm đại thà, thầm mà cái thất luôn sầm đại thà, ní khọ ní trời ní cu lẹ bóng mình bên trời thì lẹ bóng á ní cu lẹ bóng ní cu chấm là cứ bắt hai thao tập phần đằng thì đào tập viên dân sát mình toán làm vậy lúc ní chân bằng bát bộ viên này lúc ní chân bằng bát tùm tim tùm lọ bạn ăn thế nhau nhộn phong chui bị say coi bụng nhộn lực rệt tiếng nè ăn này miền chân chân bằng bát bộ viên ní tùm tim tùm lọ giang rồi chặt rồi chân rồi bao dương thì bàn tay dương trớ đằng thả đôn ta rồi bao dương á bây đại quát bằng sao nữ bà bây này tùm niêm tùm lọt mà đại lọ dường cu dục cho hai xong bà chị thảm mình mến ai tế chắc bà rán chắc bị đám đôn ta dường bằng sao tục ai sạch tay chia rương đại dân trở ạ thể rạ xa lược đồng càng thế ồ tì hò dường thấy đôn ta bà sao màu khai anh nhóm sạp hay kết tắp hôn á đặng to tên mày kề đến hạt bằng à, bà đôn ta bận sờ màu khói, dương minh thay là sát đôi chi mình cờ, mà thằng má của lợp ti ho, lợp ti ho, cho bận sang bà đôn ta quật bận sờ, đặt bên nhà cọ đặt tên nhé, cho bận đôn ta dương quật bận sờ, cái hào thà, lì mua, ti ho chậm. Đặc biệt toán á, hồi dưỡng tay nhập bồ thang ai đã đôn ta bằng xa là ai hái cu để xa. Lớt bởi dây bì lửa mua đôi chìa, và bà xa đạp bê. Lớt mà lớt của tì hộp xỉn. Ở tiêu thả, đôn ta quật bằng xa là nữ tùm niêm tùm lọc bọc quật mùi bị đau lại mà nó. Cứ ở tiêu thả, đôi chìa miên ca bù chìa dành chìa đau. Bù chìa dành tạm dưỡng đăng khlạc là móc, à dục sạc ruột, tư xâm lạp tình ruột. Rứa cổ dục mà nu xây cái mông pro mà cha rây đập bay bù chia đó cái ăn tiệt tiệt chết đàm mai xong su thả tớ tùm đêm tùm lọt đi dương cu cầm dục đại được ổn cho
chấp bởi sân công dương nè. Tại anh nâng chắc bị đau mà xa lão nhé. À bà bây nấy đại vua cả mong pro mà cha rây. Mà đu bò rồi sắp tư xâm lạp đầm bây bố chi bà đại tỷ tếp. Rứ cô xâm lạp sắp cắt các ba thằng ruốc đầm bây dục được bố chi bà đại tỷ tếp. Chị đá ấm á. Ta tùm niêm tùm loa bạp đấy dương cu đã xa đại rửa ọt. Nhưng chân chị ca trong bà dạ thả. À vây ná đại đôn ta quát bằng xa lạo dương á. Mùi chùm nún. Mình mến sẽ tự dưng phêu để xa tê. Bao bộ phê nấy tùm niêm tùm lọt ná đai lọ. Nhìn nhôm tình lai cú bạc để mặt cho. Cú bạc bạc cho. Đạp bà nấy nhôm ná. Tại bao bộ phê nấy ná tùm niêm tùm lọt ná. Đai lọ vi ọt á chùm ra đo ca chết đơn rồi bỏ dương tê. Dương cú kịch mạch. Cú kịch mạch. Ô ti hò. Ô ti hò thà. Chùm mò dương miên á chùm mò. Tại dương cư tốt ở vị khách đăng nó cũng chỉ có chuyện. Khả nông thì chị miễn ai thì chị. Bởi khả nông thì chị miễn ai thì chị. Tại nhóm bảo cư tốt được tao chỉ có chuyện. Nè, cư chỉ có chuyện. Chứ bà thấy khi nhóm chọn tốt ai thì chị nâng. Cô tốt tự. Toàn ấy. Nhóm chọn tốt ai thì chị nâng cô tốt tự. Chọn tốt ai chỉ mất cô tốt tự. Khi mình là nà kế bật sật dương ham dương bình chia dương tê. Văn tái bởi dương đang thả. Anh nâng viết luôn. Anh nâng vì ọt chùm rao để tục tao vì thua ở dương các đăng nông tử chị khá lăng phết. Sạp lên lứ, bạc bòl tử chị. Rồi cậu vì nâu chá rao anh phết mình là ọ chị đám. Thế nế, dương cú lẹ bóng chào. Cú lẹ bóng chào. Anh chắc mà thà, tùm lọt na đầy trầm trứ cú đẹ xá. Tùm lọt na mình trầm trứ cú lẹ bóng ốt tí ho thà. Chôl vọt chôl vá, sli bẹ bàn trầm trứ mình khai lư mình khai cầu. Quọc bây sli xâm phuột vén. Rồi cậu áo đ hay cho bạn tới khao lưu sạch chị đám cho vọt thôi thì họ nè, cú ế, à tê bà bây nay cho vọt lị bịa hôn bà muôn ao bạc chong các bên ấy bài chạm bà đánh dương cú để xa bà bây nay ná để cú để xa đôi tiết hả khơi bà xóng chạy đọt mùa cú để xa ọn khơi bà xóng chạy bà ọn một tố cú để xa đấy mà khơi lục chỉ một tố ngon ngặt chân sẽ bằng chỉ vô lông sân thao gì nghe nhé tùm loạt bạp nâng ạ cu rẽ xa ớt ạ cu rẽ xa thì cu lẹ bằng